Timor-Leste ho Estadus Unidus Amérika asina memorandu entendimentu atu haforsa parseiru iha ensinu superiór. Serimónia asina memorandu entendimentu parseria iha ensinu superiór hala'o iha salaun MNEK, Tersa loron 6 fulan Dezembru tinan 2022. Tuir enkarregadu negósiu EUA, Tom Daley, liuhusi memorandu ne'e, governu ho Estadus Unidus Amérika no governu Timor-Leste hakarak hodi hasa'e númeru bolsu estudu ba estudante timoroan sira no Estadus Unidus Amérika hasa'e númeru interkámbiu akadémiku. Government of Timor-Leste and the government of the United States to increase the number of scholarships available to Timorese students and the number of exchange programs for scholars between the United States and Timor-Leste. Ohin ita asina memorandu entendimentu entre governu Estadus Unidus Amérika, governu Timor-Leste, hodi hasa'e númeru bolsa estudu ba estudante timoroan sira estuda Estadus Unidus Amérika, no mós hasa'e númeru interkámbiu akadémiku, manorin-na'in timoroan sira hodi bá partisipa iha programa interkámbiu Estadus Unidus Amérika. Mana hira? How many people? This MOU, this Memorandum of Understanding, will increase by nine the number of scholarships available to Timor-Leste students. Iha faze inísiu ne'e, memorandu entendimentu ne'e sei disponibiliza númeru bolsa estudu hamutuk sia ba estudante timoroan sira atu benefisia bolsa estudu. Oinsá ho finanseiru ba Amérika fó ajuda ka ou husi governu orsamentu? What about the financing of this scholarship? Whether the US government provide this or the Timorese government provide this? The nine scholarships are going to be funded by the United States government, and we are hopeful that the Timorese government will provide funding for additional scholarships. Bolsa estudu hamutuk sia ne'e sei finansia husi governu Estadus Unidus Amérika. Iha faze inísiu disponibiliza númeru bolsu estudu sia ba estudante timoroan sira. Iha sorin seluk, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, esplika. Estadus Unidus Amérika ho governu ne'e liga liu ba asuntu edukasaun, ba interkámbiu. Portantu, haree liu ba oinsá maka atu bele publika jornál sientífiku, semináriu, konferénsia sira. Tuirmai maka interkámbiu pesoál akadémiku, dosentes no estudante nian. Ikus liu maka iha ninia asuntu prioridade ida tan maka promove formasaun língua ingleza ba sidadaun timoroan sira ne'ebé maka atu tuir formasaun nune'e para atu hetan oportunidade bolsas ne'ebé maka liuhusi bolsa programa Fulbright ne'ebé maka oferese husi Estadus Unidus Amérika. Bolsa estudu sia ne'e, ministru bele esplika nia espesífiku ida-ida. Bolsa ida-ne'e sei iha akordu espesífiku fila fali ho ministériu. Iha área-área saida ne'ebé maka pertinente, ne'ebé maka sei oferese. Depois ke ida-ne'e, ita-boot sira mensiona. Tuirmai, interkámbiu pesoál akadémiku, dosente no estudante sira, ikus liu promove formasaun língua inglés ba sidadaun timoroan sira. Reportajen Ana Rosária, Julia Durego, Televizaun Timor Post.